Tuh. Lu apain anak gua? Hah? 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 Lu apain anak gua? Apa? Apa tuh? Apa tuh? Nih, Mak. Si Mamat taruhin paku di jalanan tuh. Salah apa ini? Hah? Ini salah apa? Salah apa? Emang naruh paku di jalan yang salah apa? Siapa naruh paku? Ya, si Mamat. Lu naruh paku? Kagak, fitnah. Yang naruh paku siapa? Si Mamat. Si Mamat. Tapi itu kan pakunya. Ada di dia. Saya yang megang. Ya, lu. Rasain lo. Nambel sepi banget sih. Ini kan taruhin paku yang 10 cm. Hah, biar pada meledak. Satu lubang ceban. Hah, 6 paku, 7 paku. Keceban. Enak gitu ya? Wah, Liwat si Bella. Das. Heran duit dari mana? Kenapa aku kan tuban pedanya? Waduh. Kang Mamat. Tolong tampilin Bella dong. Ya, dia lagi tuh. Begitu kena kan rame tuh Ipan nambel. Ya enggak? Terus aja ke sono liwat terus pasangin. Mat, Tanya. lu apain di paku ini? Hmm? Hah? Maksudnya apa nih? Hah? Usaha apa begitu-gitu amat, Mat? Apa maksudnya masangin paku serba jalan begini? Maksudnya supaya Supaya ngapa? Gua kayak bertangus lo. Hah? bengkel Ngomong lu yang benar. Dah hilah lo, macet amat sih Nur. supaya bengkel Mamat rame. Borgol! Pada nambel. Jangan sembarangan, jangan sembarangan. Baik. Lu tahu kan, Mat? Pak Amir mau ulang tahun. Ini jalan besar digunakan banyak orang. Ada mobil, motor, sepeda. Tapi kalau kaki gua menyeblok, lu mau bisa apa? Hah? Bisa jelas. Waduh, Waduh. bener-bener. Mat, orang-orang, Mat, paku ada di jalanan diambilin, dipungut. Dibuang. Jangan sampai kena kaki orang itu termasuk ibadah. Kalau ini lu bagaimana, Mat? Le, pungutin, Le. Hah? Ya. Pungutin, taruh sini. Apa yang masang dia? Pungutin! Ini bukan saya aja, Pak RT. Yang naruh paku begini bukan Mamat. Yang naruh paku begini bukan Mamat doangan. Siapa? Yang lain juga tukang tampil kan naruh paku begini. Lah jadi gua yang poli mungutin paku. Habisnya. Oh, orang-orang juga yang punya tambal ban suka naruh paku begini. Ah. Usaha apa begitu? Ini nyari makan dari ban pecah. Mat, ini bagian gua nih. Oh, udah lu Ini. pungutin. Jadi gua yang begini ya. Ayo. Paku mana tajam-tajam banget. Mana Bukan saya dong. No, masih ada, ayo. Oh, tukang tambal ban kerjaannya begini. Begini dari ban pecah, Nyari ban supaya pecah, nyari makannya. supaya bolong. Iya. Waduh, nambahin dosa lu. Udah tuh, Le. Kita bawa ke rumahnya. Bawa ke rumahnya orang tuanya supaya tahu. Nih, boleh. Jalan. Ini. Bawa. Bawa lo. Ayo. Ini yang bawa saya ini juga. Ayo jalan. Iya, taruh dulu, Pak. Jelek banyak lagu lu. Nah, Le. Panggil Nur, rumahnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wate. Tuh, si Mamat nolong paku. Lapor. Ya Allah, apa-apaan anak gue diginiin, gue nggak terima. Kenapa nih? Hah? Lu tahu, Mamat nih kerjaannya lu lihat. Masa paku begini taruh di jalanan? Nih, maksudnya apa nih? Ah, fitnah. Masa dia bisa-bisa ambil gitu? Fitnah bagaimana lagi naruh lagi nongkrong mundur begitu nangis gua. Ah, gue nggak percaya. Ma! Ma! Apa? Nih lihat nih si Mamat nih di borgol di tangan ini mah nih, tuh. Lu apain anak gua? Hah? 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 Lu apain anak gua? Apa? Apa tuh? Apa tuh? Nih, Ma. Si Mamat taruhin paku di jalanan tuh. Salah apa ini? Hah? Ini salah apa? Salah apa? Emang naruh paku di jalan yang salah apa? Siapa naruh paku? Ya, si Mamat. Lu naruh paku? Kagak, fitnah. Yang naruh paku siapa? Si Mamat. Si Mamat. Tapi itu kan pakunya. Ada di dia. Saya yang megang. Ya, lu. Dulu, dulu, dulu. Nih, si Mamat lagi naruh paku. Saya liwat sama Pak RT sama si Nur. Terus? Keinjek saya. Terus? Terus saya tangkap, saya bawa pulang kemari. Pakunya? Pakunya saya yang megang. Setiap orang laporan, bukti dia yang bawa. Kan lu yang bawa. Jangan sembarangan. Fitnah lo. Paku jalanan, guys. Karena dia saya borgol, maling yang mungutin. Si maling yang mungutin. Iya, Iya, tapi bawa. lu yang bawa dia. Udah pokoknya pantek udah palanya kalau dia nggak ngaku. Enak aja. Enak. Anak saya orang baik-baik. Tahu nggak? Bisa, baik bagaimana bawa paku? Sembarangan aja. Masa lo? Tiap hari kali mah. Ngaku. Enak aja lo. Ini kan dia yang taruh di jalanan. Lu ngomong Dia kan, lu. dia kan. Dia kan tuh, kata temen lu, lo. Gua cuman bawa asalnya dari anak lo. Jadi barusan kan dia yang taruh di jalanan. Iya, gua yang naruh paku. Mana? Pak, Udah, bawa, udah kalau ada tinggal lah. pokoknya nggak. Taruh tuh. Bawa, ini pakunya bawa. Ayo udah bisa. Bawa. Mau tahu? Bawa nggak? Awas lu ya, gua laporin lu. Enak aja lo barang lo. Nih, gimana sih lu, Mat? Lu juga apa-apaan sih, jahat amat lu taruh paku di jalanan. Gua niatnya nyolong borgol angsip, gua mau borgol RT. Hadirin mungkin sudah lama menanti-nanti hiburan terakhir. Marilah sekarang nggak banyak ngelebar, kita panggil saja Ember Group. Ayo, Cantiknya wajahmu. Boleh dong diriku Hanyalah kamu. Iya. Bodoh amburadul. Ya para hadirin, pengunjung yang kami hormati, itulah tadi pertunjukan yang cukup meriah, yang cukup hebat, jenaka, amburadul namanya. Nah, acara terakhir kita panggilkan saja. Siapa dia? Bapak Lurah kita, Kampung Bengek, supaya naik ke atas panggung, sepatah dua patah kata buat ngasih keterangan sama warga Kampung Bengek. Lurah, selamat Kampung Bengek. Selamat Kampung Bengek, Pak Lurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa ala aqibatul lil muttaqin wa ala alihi wasahbihi ajmain amma ba'du. Terlebih dahulu kita panjatkan puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa pada hari ini kita diberikan nikmat sehat dan nikmat iman. Salawat serta salam kita sampaikan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Pada hari ini kita sama-sama berkumpul di tempat Bapak Amir Aspar ini, yaitu dalam rangka memperingati ulang tahun Pak Amir yang ke-50. Nah, untuk itu kita ucapkan selamat kepada Pak Amir yang berulang tahun. Tentunya seluruh warga Kampung Bengek ini telah hadir menyaksikan atas pestanya hari ini. Dan kepada Pak Nirin, Saya Pak. Tolong Pak Amir, karena ini ada ucapan terima kasih dari warga Kampung Bengek, Pak Amir segera Dibagi ya? ditampilkan. Gimana? Saudara-saudara, kalau Pak Amir kita tampilkan sekarang. Ya, Pak Amir. Dimohon dengan hormat supaya naik ke panggung. Untuk meniup lilin. Hidup Pak Amir. Yang koreksif, yang koreksif. Hidup aspal. Aspal. Para hadirin sekalian, saya ngucapin terima kasih. Saya mohon doa restunya. Saya juga terima kasih Pak Lurah, yang mana Pak Lurah kita ini benar-benar menyatu kepada masyarakat. Sekarang saya serahkan kepada MC saya merangkap pembantu. Pembantunya jangan dibilangin. Pendamping gitu, pendamping. Pendamping ya. Nah, hadirin. Masih pembantu rambutnya dikuncir. Gara-gara gue dikuncir, lu demen sama gua. Wah. Ayo acara apa lagi? Hadirin. Ini yang niup saya. Oh, masa dulu. Rupa-rupanya acara ini sampai acara puncak. Pak Amir ulang tahun supaya meniup lilinnya, supaya lilinnya padam semua. Ya, kita saksikan bersama. Pak Amir dipersilakan meniup lilin. Terima kasih. 1, 2, 3. Apa gimana sih Pak Amir? Wah, baru datang. Mau apa? Apa ini? Lah, ini salah ini ulang tahun ini. Salah gimana? Ya, Pak Amir lahirnya tanggal berapa? Ini ulang tahunnya udah tanggal berapa? Udah seminggu keliwat ini. Emangnya lo mak gue yang beranakin gue, so tau lo. Lah ini ada di buku besar itu. Pak Amir tahun berapa? Lah, liwat Dan pas bulan seminggu. berapa? Tanggal berapa? Baru keliwat seminggu. Ya. Udah keliwat seminggu. Bapak nambah seminggu, Pak. Wah, emang apaan apa belanja? Nah, salah ini. Jadi Ini ini gimana gimana? ini? Nah, itu. Ya, udah terlanjuran orang-orang pada kumpul di sini. Udah diriahkan, udah ditiup lilin. 50 sebulan, 2 bulan, 3 bulan sama. Yang penting tahunnya masih tetap. Masih tetap. Ini berarti nih. Kalau memang begitu, kita sambut dulu. Apa? Berarti 5 tahun seminggu ini. Nggak usah dipersoalkan, timbang kurang lewat seminggu. Yang penting kan kita bareng. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat ulang tahun kita akan doakan. Selamat panjang umur. Gimana kira-kira kalau sekarang ini bawa ini kita potong-potong?